Siapa orang yang mempunyai keluasan harta, awak mampu urang kayo malindak di nagari, falam yudahi, kemudian tidak mau melaksanakan korban, falyamut insya'a Yahudiyan wa insya'a Nasraniyan, mangko andak matilah urang tersebut, jika Allah mengkehendaki mati dalam keadaan Yahudi dan mati dalam keadaan Nasrani. Ko bahayonyo, amak-amak, bapak-bapak awak nan bapitih indak namuah bakorban. Mati sasek awak. Di saat angok ka tabang dari tubuah, dunia tingga, akhirat di jalang, mak. Sagalo macam panghidupan dunia ko abih carito, balipek carito tentang dunia. Kito mulai hidup baru, namonyo ibu-ibu, apak-apak, manjalani kahidupan kito yang sabananyo di kampuang akhirat. Dan pado saat itu adalah iman kito lapeh dari diri awak, tangga iman manjalang mati, kalau kito urang kayo ndak namuah bakorban. Ibu, pakaro mampu tidak mampunyo, rasionyo di awak masing-masing. Ndak ado lo petugas nagari, mak, yang ditugaskan ke tengah masyarakat, awak ko termasuk orang mampu atau tidak. Mangkonyo nan bakorban ko adalah ibadah keikhlasan yang paling tinggi, karano bakorban ko mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim, ibu-ibu, apak-apak, "Inni zaibun ilallah." Saya ini orang yang pergi menemui Allah. Kalau pakaro kito ka manamui Allah, amak-amak jo apak-apak, kuniangnyo bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Namonyo menemui Allah. "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, urang nan bakorban ko adalah mencari keridaan Allah. Ndak pengen dipuji urang banyak doh. Dek si anu tu salut den mancaliaknyo. Tiok tahun ndak pernah tingga bakorban, saikua jawi gadang nan dikorbannyo. Indak talinteh di pangananyo, indak tadatiak dalam atinyo sanjuangan urang banyak. Tapi apo yang dibayangkan? Yaitunyo mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo, ibu-ibu, apak-apak, ancaman sangat dahsyat bagi orang-orang kaya yang tidak mau melaksanakan korban. Ibu, ibadah kalau ado ancamannyo untuak maninggaan, Pak, Bu, pertanda ibadah itu gadang bana pahalonyo. Bu, ibadah kalau ado ancamannyo dahsyat, ketiko kito maninggalkan, berarti pahalonyo sangat besar, ibu-ibu, apak-apak. Kagadangannyo bakorban ko, Bu. Untuang labonyo awak bakorban ko. Mai. Batolah makuak jo, Mai. Manuruik pandapat Ali karamallahu wajhah, yaitunyo minantu dek Nabi Muhammad, suami Siti Fatimah, Khalifah Rasyidin namonyo. Yaitunyo sahabat Nabi yang sangat luar biasa, ibu-ibu, apak-apak, yang bernama Ali. Pangajian tarekat Syattariyah, amak-amak jo apak-apak, dari Ali. Kalau ado urang Syattariyah, mak, mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karena Allah, itu pangajian tarekat Syattariyah tu dari Ali, mak. Dari Ali kabake Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, malaikat Jibril kabake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali termasuk sahabat yang sangat luar biasa. Banyak kelebihan Ali ko, mak. Ketiko busur anak panah manembus pungguangnyo, amak-amak jo apak-apak, Ali ko, ditembak ibu-ibu apak-apak jo busur anak panah, tasisik di pungguangnyo. Katiko nyo sadar ibu-ibu apak-apak, ndak bisa dicabuik busur anak panah ko di pungguangnyo. Baa caronyo? Mangko Ali ko malaksanakan solat. Allahu Akbar. Takabia jatuah ibu apak, tangan balipek ka ateh dado ibu apak, nyato mangingat Allah. Dibongka busur anak panah di pungguangnyo, Mak. Ndak taraso dek baliau sakiknyo doh. Lah tabongka busur anak panah di pungguangnyo. Sasudahnyo solat ibu bapak, kironyo anak panah ko lah tabongka di pungguangnyo. Ndak marasakannyo sakik katikonyo sadang manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali ko. Kalau ado, Mak, Ali ko punyo, oh, namonyo ko, rebana. Nah, kini kan ado urang rebana, Mak, Mak. Tak, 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 tuntuang. Tak, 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 tuntuang, tak, tak, tuntuang. Jadi, ko Ali ko, Mak, kelebihan rebananyo, kalau baparang jo urang kapia, ibu-ibu, apak-apak sadang bakacamuak parang, digundanyo rebananyo ko, tak, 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 tuntuang, tak, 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 tuntuang. Kalua angin badai di muncuang rebananyo ko, amak-amak jo apak-apak. Angin limbubu, angin topan kalua di muncuang rebananyo. Sahinggonyo Pak Sri ibu apak diambuilah di angin nan kalua di muncuang rebana Ali ko. Sahinggonyo urang kapia kalang kabuik lari, Mak, ndak nampak dinyo lai, karano kasiak lah baterbangan ka wajahnyo. Ko Ali, amak-amak jo apak-apak. Banyak Ali ko kalebihannyo. Manuruik pandapat baliau tentang bakorban ko. Kito ka bakorban, nah, ma nan alun tuntuang bakorban awak sudah ko. Pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada subuh hari ini, kita diberikan nikmat sehat, keimanan, sehinggonyo jauah lah kito jalang, ampia lah kito turuik, yaitunyo untuk melaksanakan salat subuh berjamaah. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita pada subuh hari ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian. Baik, pada pertemuan kali ini, pengajian yang akan disampaikan kepada ibu-ibu, apak-apak. Tapi sebelum pengajian disampaikan, lebih dahulu dari lubuk hati nan paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Seandainyo nanti dalam pengajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bakeh ka turun, yang indak manampaikan suatu pado tampeknyo, dari lubuk hati nan paling dalam, ambo mohon maaf kabake ibu-ibu dan bapak-bapak. Baa di kito samo lai maaf, Bang? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pada subuh hari ini, ibu-ibu, bapak-bapak, pengajian yaitunyo tentang hukum atau keuntungan bagi ibu-ibu dan bapak-bapak yang melaksanakan korban. Ibu, yo ka bakorban ibu-ibu ka? Hah? Yo ka bakorbanan? indak. Ya, ka bakorban iyo, nak. Ha, sabagian ado kito nan lah mandaftar manjadi anggota korban tahun ini. Perlu kito ketahui, ibu bapak-bapak, korban itu hukumnya adalah sunat muakkad, yaitunya sunat yang sangat ditekankan oleh Nabi Muhammad, yang hampir tibo di nan wajib hukumnyo. Bagi orang-orang mampu atau orang-orang kaya, bakorban tu hukumnya wajib. Bu, oh, Bu, urang kayo pitih banyak, arato sambuah, di pasa toko balirik, di laman oto basusun, satiok bank badeposito, jo remot mamukak laci. Kayo malindak, wajib hukumnyo bakorban. Tapi bagi ibu-ibu, bapak-bapak, iduik awak yang pas-pasan, atau kategori kito miskin, itu indak ado diwajibkan. Yo nak? Dek karano ibu-ibu, bapak-bapak, korban ko adalah suatu ibadah yang ado ancaman bagi orang yang enggan. Ah, ancaman Nabi, ibu-ibu, bapak-bapak, bagi kito yang ndak namuah bakorban, yaitunyo orang-orang kaya, orang-orang yang mampu tidak mau melaksanakan korban. Kata Nabi Muhammad dalam sebuah hadisnya, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kana lahu sa'atun falam yudahi, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Baso awaknyo, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, awak mampu, urang kayo malindak di nagari, falam yudahi, kemudian tidak mau melaksanakan korban, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan. Mangko andak matilah urang tersebut, jika Allah mengkehendaki mati dalam keadaan Yahudi dan mati dalam keadaan Nasrani. Ko bahayonyo, amak-amak, bapak-bapak, awak nan bapitih ndak namuah bakorban. Mati sasek awak. Di saat angok ka tabang dari tubuah, dunia tingga, akhirat di jalang, mak. Sagalo macam panghidupan dunia ko abih carito, balipek carito tentang dunia. Kito mulai hidup baru, namonyo ibu-ibu, bapak-bapak, manjalani kahidupan kito yang sabananyo di kampuang akhirat. Dan pado saat itu adalah iman kito lapeh dari diri awak, tangga iman manjalang mati, kalau kito urang kayo ndak namuah bakorban. Ibu, pakaro mampu tidak mampunyo, rasionyo di awak masing-masing. Ndak ado lo petugas nagari, mak, yang ditugaskan ka tangah masyarakat, awak ko termasuk orang mampu atau tidak. Mangkonyo nan bakorban ko adalah ibadah keikhlasan yang paling tinggi, karano bakorban ko mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim, ibu-ibu, bapak-bapak, "Inni zaibun ilallah." Saya ini orang yang pergi menemui Allah. Kalau pakaro kito ka manamui Allah, amak-amak jo apak-apak, kuniangnyo bukan dek kunik, lamak bukan karano santan, bukan kuek sapik karano jari. Namonyo menemui Allah. "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari. Mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, urang nan bakorban ko adalah mencari keridaan Allah. Ndak pengen dipuji urang banyak doh. Dek si anu tu salut den mancaliaknyo. Tiok tahun ndak pernah tingga bakorban, saikua jawi gadang nak dikorbannyo. Indak talinteh di pangananyo, indak tadatiak dalam atinyo sanjungan urang banyak. Tapi apo yang dibayangkan? Yaitunyo mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo, ibu-ibu, apak-apak, ancaman sangat dahsyat bagi orang-orang kaya yang tidak mau melaksanakan korban. Iyo, Bu. Ibadah kalau ado ancamannyo untuak maninggaan, Pak, Bu, pertanda ibadah itu gadang bana pahalonyo. Bu, Ibadah kalau ado ancamannyo dahsyat, ketiko kito meninggalkan, berarti pahalonyo sangat besar, ibu-ibu, bapak-bapak. A kagadangannyo bakurban ko, Bu? A untuang labonyo awak bakurban ko? Mai. Batolah makuak jo, Mai. Hah. Ah, lalok yo. Amai-amai lah pueh lalok dari sonjo dak? Ambo alun mancibo lalok dari sanjo lai tu. Ha, karano urang mangaji duduak di rumah, alah 3.30 baru turun dari rumah, Bu. Nah, jadi ambo, kok lalok ambo, takalok lo baliak. Atau ambo tasintak urang azan di musala tampek ambo tu, ndak takaya kamari lai. Tu ambo bae jo, duduak-duduak Quran nan ka dibaco, mak, 4.30, ambo ansu-ansu barangkek kamari lai. Jadi, alun mancubo lalok lai, Pak, Bu. Iyo, Bu. Aku amak-amak dari sanjo lalok sabanta nan kaji lah balapi-lapi tu kuok, eh. Alah. Iyo, Mak. Di nampak jo ambo lai. Oh, amak di baliak tonggak. Lai nampak ambo. Oh, di baliak tonggak nampak ambo tu barutu, amak-amak. Kito baliak ka kaji baliak. Kito mangaji ndak lamo-lamo doh, Pak. Manyalakik ari tarang. Nah, itulah ndak ado carito diubah lai tu. Manuruik pandapat Ali karamallahu wajhah, yaitunyo minantu dek Nabi Muhammad, suami Siti Fatimah, Khalifah Rasyidin namonyo. Yaitunyo sahabat Nabi yang sangat luar biasa, ibu-ibu, bapak-bapak, yang bernama Ali. Pangajian tarekat Syattariyah, amak-amak jo apak-apak, dari Ali. Kalau ado urang Syattariyah, mak, mancari Allah dengan Allah, mancari Allah karena Allah, itu pangajian tarekat Syattariyah tu dari Ali, mak. Dari Ali kabake Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, malaikat Jibril kabake Allah Subhanahu wa Taala. Ali termasuk sahabat yang sangat luar biasa. Banyak kelebihan Ali ko, mak. Katiko busur anak panah manembus pungguangnyo, amak-amak jo apak-apak, Ali ko, ditembak ibu-ibu apak-apak jo busur anak panah tasisik di pungguangnyo. Katiko nyo sadar ibu-ibu apak-apak, ndak bisa dicabuik busur anak panah ko di pungguangnyo. Baa caronyo? Mangko Ali ko malaksanakan solat. Allahu Akbar. Takabia jatuah ibu apak, tangan balipek ka ateh dado ibu apak, nyato mangingat Allah. Dibongka busur anak panah di pungguangnyo, mak. Ndak taraso dek baliau sakiknyo doh. Lah tabongka busur anak panah di pungguangnyo. Sasudahnyo solat ibu apak, kironyo anak panah ko lah tabongka di pungguangnyo. Ndak marasakannyo sakik katikonyo sadang manyambah Allah Subhanahu wa Taala. Ali ko. Kalau ado, mak, Ali ko punyo, oh, namonyo ko, rebana. Ha, kini kan ado urang rebana, mak, mak. Tak, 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 tuntuang. Tak, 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 tuntuang, tak, tak, tuntuang. Ya. Jadi, ko Ali ko, mak, kelebihan rebananyo, kalau baparang jo urang kapia, ibu-ibu, apak-apak sadang bakacamuak parang, digundanyo rebananyo ko, tak, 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 tuntuang, tak, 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 tuntuang. Kalua angin badai di muncuang rebananyo ko, amak-amak jo apak-apak. Angin limbubu, angin topan kalua di muncuang rebananyo. Sahinggonyo pasir ibu apak diambuilah dek angin nan kalua di muncuang rebana Ali ko. Sahinggonyo urang kapia kalang kabuik lari, mak, ndak nampak dinyo lai, karano kasiak lah baterbangan ka wajahnyo. Ko Ali, amak-amak jo apak-apak. Banyak Ali ko kalebihannyo. Manuruik pandapat baliau tentang bakorban tu. Kito ka bakorban, nan ma nan alun tuntuang bakorban awak sudah ko. Iyo ndak? Ko apak-apak ambo kadang-kadang mau mangecek. Mangatokan ndak mampu bakorban tiok tahun. Bana sato korban, Pak, awak ndak talok, awak ndak mampu. Bana bakorban, Pi, awak ndak takao. Mangatokan indak mampu bakapanjangan. Padahal kalau dipikiri dalam hati, awak mampu nan sabananyo. Baa nan mampunyo? Bapak-bapak, termasuk ambo sandiri. Rokok awak jo sahari, Mak, Sampoerna, Surya, tabali duo bungkuih sahari. Duo bungkuih sahari, Mak, Surya, 60 ribu sahari, kali sabulan 1.800.000. Anguih tapanggang jadi abu, panyakik nan ka tibo, talok. Ndak ado lah mangecekan den, ndak marokok, ndak takao lai rokok lai dah, ndak ado dah. Talok taruih se. Iyo ndak? Ko bangih ge apak-apak, ko mau bangih lah. Iyo. Ambalak bia sidi ko mah. Bisuak je undang jo paja ko mari lai. Ndak bagi dah, Pak. Ah, tu ah. Rokok talok dek awak mambali jo per hari duo bungkuih. Ado jo sabagian kredit Honda mah 600 sabulan sajuta, ansuran mobil 4 juta sabulan, talok dek manusia. Katiko untuk malaksanakan korban, awak ndak mampu. Diberang bana Nabi ka awak, Mak. Awak maresapi sorang, dipikiri dalam ati manuang. Tanak nasi uwok lado, jan lupo mauan kantang, danga kaji rangkua ka dado, jan sampai dibuang ka balakang. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Sauak aia mandikan diri, takantuak elo lah banta. Ado galak, Mak? Iyo, awak resapi awak sorang. Mampu atau tidaknyo, rasio buo di nan punyo, Mak. Iyo ndak? Nah, ndak mau baco itu lai. Tasarahlah. Bakorban alhamdulillah, aku indak tu balai kaji mau agiah. Manuruik Ali karamallahu wajhah, keuntungan bakorban ko, siapa orang yang turun dari rumahnya, melangkahkan kaki, mengayunkan tangan menuju pasar taranak, tujuan adalah untuk mambali sapi atau jawi ka dikorbankan. Satu langkah perjalanan dari rumah ama-ama jo apak-apak, dari rumah awak ka pasar taranak, satu langkah perjalanan, dihapus doso awak 10, ditambah pahalo awak 10, diangkat derajat kito 10. Berarti semakin jauh awak bajalan mancari jawi ka dikorbankan, ibu-ibu, apak-apak, samakin banyaknyo doso kito yang berguguran, dan semakin banyaknyo pahalo kito yang ditambah, dan semakin tingginyo derajat awak di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo, Pak Pengurus, kalau ado bakorban siko nanti ka 20 ikua, 15 ikua, atau ka limo ikua bagai, cari pasar taranak yang paling jauh dari siko. Ha. Sebab apo? Langkah kaki dihitung, Pak. Ya ndak? Ambo pengurus korban lo, Pak, angku. Di bawah di Kali Tanam, ambo kan imam masjid, imam nagari. Tiok tahun ko ambo mambali jawi untuak ka dikorbankan ka Batu Sangka taruih. No. Nanti angan ambo dongku. Yaitunyo, kalau manuruik na Ali kan satiok itungan langkah. Kalau jo Honda awak, Bu, atau jo oto, satiok putaran pentin. Ha. Kan ado pentin Honda tu, mas langkah tu. Oh, duo langkah. Jadi, bah, satu putaran pentin tu namonyo satu langkah perjalanan. Jadi, ibu bapak-bapak, kalau dari Kayu Tanam ka Batu Sangka tu 40 kilo. Baa kok ndak amuah ambo mambali jawi di kampuang halaman ambo? Banyak toke di kampuang ambo. Bahkan ibu bapak jauah-jauah ari urang kampuang ambo tu lah manemui ambo, "Ngku, dek, tolonglah bali jawi ambo untuak korban di musajik bisuak." "Ndak, jawi lah ambo pesan ka Sangka," kaji ambo. Katonyo, apo mamak jo apak-apak yang ambo parambiak adalah langkah pai mambali korban ko ah. Iko paralu lo kito katahui ko. Apo? Sebab nan bakorban ko adalah ibadah mancari keridaan Allah. Tantu ibu bapak, kesempurnaan korban ko yang harus kito cari. Ndak asal-asalan doh. Mulai daripado mancari jawi, Pak, sampai warnanyo, Sampai jawi ko ka didabia, ka ditungkai, ado aturan dalam kitab fikih sadonyo. Namo bakato awak je dah. Baa caro manabianyo, bara sarek mandabia. Ako kadang-kadang nan tukang dabia sumbayang kaleso jo lah ilia jawi nyo. Sarawa pontong bauduak indak pakai kupiah cipiau. Ado nampak dek ambo ko? Namo baco lo daerahnyo tu. Inyo diserahkan untuak ka mandabia jawi kurban. Sarawa pontong, kupiah cipiau, indak lo bauduak tu. Nan doa manabiah antah dapek antah tido, Mak, inyo candu ka manabiah korban. Baa mangko candu manabiah korban, Mak, saikua jawi upah satuih. 20 ikua, Mak, 2 juta upah kepiang, eh. Ah, tu labo dunia nan tabayang, tapi ibu apak ndak nyo pelajari dulu doa-doa untuak ka manabiah, sarek-sarek awak tukang dabiah ko ah. Alun beko ibu apak kajian tasawufnyo lai. Wakatu awak mandabiah korban ko ibu-ibu apak-apak, diambiak pisau yang sangaik tajam, diadoan matonyo ka langik, lahianyo matonyo adok ka langik, nan batinnyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia yang mandabiah ko ama-ama jo apak-apak, duduan diri awak. Jan awak nan mandabiah nan kecek awak ibu apak. Tapi sia yang mandabiah, Mak, tigo kali osok kateh ka bawah, putuih batang lihia jawi ko ibu apak, tarima angoknyo ko ah. Di siko ibu apak, harunnyo dagiang korban, indak datang langau gak saikua ka tampek pamantaian tu. Ha, kini ibu apak-apak, mangecek ambo yo, tapi siko alhamdulillah mungkin lai awak lai angku-angku, ustad-ustad, tantu-tantu jo kaji, nak. Ado sambarang juo, Pak. Kadang pisau ka panabiah jawi korban ko, Pak. Ari Akaik tibo di Imbuan Sang pisau ko. Kana guno pantak ciliang. Ha. Untuak manabiah korban itu lo nan baosohan. Ya Allah, ya Tuhan, ko lah samo data sawah jo pamatang, lah sapiriang cik kudo jo ondeh. Akibatnyo, ama-ama jo apak-apak, yang kita khawatirkan adalah nyampang ko ndak sah kurban urang, siapa yang bertanggung jawab? Ado lo bagai nan dabiah duo kali, Pak. Ado tu manabiah tu mah, kadang panitia korban ko, kadang nyo tasasak, tagah-gagah. Alun jaleh mati korban, jawi korban ko lai, lah dipakuaknyo batang lihianyo jo kapak. Saharusnyo ibu apak dinantiannyo mati korban ko dulu. Lah nampak garak masbuah namonyo dalam kitab fikih. Apa yang dikatokan garak masbuah, Mak? Binatang yang kito sembelih tu ado garak masbuahnyo beko tu. Setelahnyo didabiah dek awak, ado garak masbuah namonyo dalam kitab fikih. Atu, garak yang terakhir, ibu apak-apak, sadatiak nyawo ka putuih, mangaliek kaki jawi ko, Mak, malampaknyo mode ko a. Sudah tu baru pai nyawonyo lai. Samantaro kini sudah diusuh lihia jawi, Mak, masih mangaruang jawi ko, baambiak kapak, bapakuak lihianyo jo kapak. Akibatnyo, ama-ama jo apak-apak, jatuahnyo dabiah duo kali. Kalau sempat jawi korban ko dabiah duo kali, ama-ama jo apak-apak, jadi bangkai dagiangnyo, Mak, mamakan bangkai urang sanagari. Barek, Mak. Jadi, kalau babaco kaji tantang ko banyak urang nan tasingguang. Tapi tetap ambo sampaian. Kalau ambo, ama-ama jo apak-apak, pangurus kurban, wakatu panitia tu mambantai, ambo tagak di sinan tu. Ado nan tarageh nampak dek ambo, alun mati lai dipakuaknyo lihianyo, ambo alek tongga baya tu. Waang tarageh anang kaja ka camo kan. Ha. Ya. Nantian mati dulu jo, Pak. Ado lah bapak angku-angku maaf mangecek. Ado tu. Alah, kalau digagehnyo, bana kena 20 ikua ka dibantai, Pak. Walaupun gak saratuih ikua bana ka dibantai jadi korban ko, ciek-ciek nantian angoknyo pai tu. Lah nampak garak masbuahnyo, lah mangaliek kakinyo ka lakang mereka, ah. Angoknyo pai, ah, baru dipakuak lihianyo lai. Ah, ko indak, ako mak yang kito khawatirkan kok jatuah dabiah duo kali, manjadi bangkainyo, sanagari urang mamakan bangkai mamak. Ndak dagiang korban doh, bangkai nan dimakan. Nan korban urang ba? Tantu ndak lo sah. Tabuang pitih urang 2 juta 800, Pak. Kalau saikua jawi, tabuang pitih urang 20 juta. Ha, jadi baliak ibu-ibu, bapak-bapak. Ambo sabagai mandalami kitab fikih, itu wajib ambo sampaikan, yaitunyo 1 bulan manjelang Zulhijjah, 15 hari manjelang Zulhijjah, ambo sampaikan kajian yang seperti iko. Dilaksanakan, alhamdulillah, ko indak, utang ambo lapeh. Ko nan tukang caramah ko di akhirat ditanyo bisuak mangko. Ah, kecek tu nan lalai yang sampean je. Ha. Nan kecek ambo lai tu nan lah, cuma kan. Urang lai tiok subuah ka sinan je. Tapi nan sampean dah percuma, yo jadi buya ni. Ambo lo kanai lai ungku. Tu cameh ambo. Ha, dia ambo sampean kini je, Bu. Yo, Mak. Kito baliak ka kaji baliak. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, satu langkah perjalanan menuju pasa taranak, bara untuangnyo? 10 pahalo yang ditambah, 10 doso yang diampuni, 10 derajat yang diangkat. Ah, tibo amak apak ambo atau pengurus di Pasa Taranak Batusangka. Tantu tamui toke. Pak Toke, yo. Wah, ambo dari Tabu Baraie, Masjid Al-Bayan. Ah, kaba Tungku. Ah, ko ka mambali jawi ka 16 ikua. Banyak, ya. Alhamdulillah lah, masyarakat lewat piti. Ah, bara kini sikua, Pak Toke? Oh, ndeh Ngku. Nan taun kini ko yo jawi sampurno maha. Kapatang ko dagiang sakilo 120, kini lah 150. Tambah lo kini ku panyakik jawi namonyo PKM. Kuku bananah, muncuang babuiah. Jawi dari lua ndak buliah masuak doh, Ngku. Nan di kampuang ndak buliah kalua. Sainggonyo maha bana jawi kini. Tu bara kini tu? Yo, kalau kini sasitiak 2 juta 800. Wah, iyo, maha lai. Ndak bisa 2,5 doh, Pak Toke, ndak bisa doh. Bisa jo 2,5, tapi ketek jawi, eh. Jadi, amak-amak jo apak-apak, negosiasi tawar-manawar antara seorang yang ka mambali jawi jo toke taranak, setiap ucapan yang kalua di lidahnyo, Allah jadikan kalimat tasbih. Bayang amak-amak tu. Lai mangecek jo Pak Toke jo, jo urang ka mambali jawi, wah. Jadi kalimah tasbih sadonyo ibu-ibu apak-apak nan kalua di lidahnyo. Bayanglah amak-amak jo apak-apak tu. Kalau pe angku ga lamo mota Pak Toke tu teh. Heh. Nyi, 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 mangecek. Patuik nak tanyo, tanyo anggai. Ko nan iko ko bara lo ko Pak Toke. Iko bara ko. Ah, tujuan awak, samakin banyaknyo ucapan tasbih yang kalua di bibir awak atau di lidah awak. Ado kalimat tasbihnyo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Dua ucapan amak-amak jo apak-apak yang sangat ringan dibaca lidah. Ringan dibaco lidahnyo, Mak, tapi sangat mambaratkan timbangan kito. Sia yang maagiah dua ucapan ko amak-amak jo apak-apak kabake Nabi Muhammad, yaitunyo Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad pai manyapuik sumbayang limo kali sahari samalam, Pak, Bu, manembus langik tujuah pangkat. Tibo di langik nan katujuah, Mak, tasanda Nabi Ibrahim di batang kayu Sajaratul Muntaha namonyo. Di ateh langik nan katujuah tu, Pak, ado batang kayu ciek. Namo batang kayu tu Sajaratul Muntaha namonyo. Nabi Ibrahim tasanda di batang kayu tu. Manunggu kiamaik tibo. Katiko Nabi Muhammad, ibu apak, pai manamui Allah, di langik nan katujuah tu diimbau dek Nabi Ibrahim. "Hei Muhammad, ka kama ko?" Nan kato Nabi Muhammad, "Oh nyiak, awak manamui tu nan lah." "Oh, namui tu nan lah. Kama tu?" "Ka Hadratil Qudusiah." "Oh, jauah, Muhammad." "Iyo nyiak, jauah sangaik. Kini baitulah Muhammad, Sabalun angkau manemui Allah, ambo ka baragiah ka angkau. Tolong angkau tarimo, bawo untuak umaik angkau jo umaik angkau, untuak angkau dan umat angkau." A tu nyiak. "Wahai Muhammad, di dalam sarugo banyak sawah jo ladang, laweh ladang, luas sawahnyo. Tu banyak. Tolong tanam di ateh dunia ko sabanyak-banyaknyo sawah tu." A bijonyo nyiak. Mangko diagiahlah di Nabi Ibrahim, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyil azim." Jadi, kok amak-amak jo apak-apak, sawah ladangnyo di sarugo, awak tanam dari kini, amak-amak jo apak-apak, pabanyak mambaco duo ucapan tasbih tu tadi, ya. Lah batanam awak dari kini, mak. Bisuak di kampuang akhirat, awak ciek panen sajo lai. A ko paragiah Nabi Ibrahim kabake Nabi Muhammad ko, ibu-ibu, apak-apak. A mangkonyo, satiap ucapan yang kalua di muncuang toke taranak jo urang nan ka mambali jawi untuak ka dikorbankan, Allah jadikan tasbih nan duo ko, ibu-ibu, apak-apak. Nak gadang palo tu? Gadang nak? Atu alun dapek jawi tu, mak. Alun bangkuik jawi pulang tu. Lah dapek palo urang nak bakorban. Putuih harago. Ruponyo iyo jawi ko ukuran kini 2.700.000 satitiak. Ha, dibayia urang paskop di pangurus, agak 15 juta ka dulu. Jawi 20 ikua, wak. Capek jalan carito, di hari nahar ibu apak atau tasyrik nan tigo, jawi ko lah diantaan di toke ka lokasi. Sudah sumbayang ari rayo, amak-amak jo apak-apak, ditungkailah jawi korban ko dek panitia korban. Dikabek kaki jo tangannyo, degang, tap! Rabah jawi korban ko, ibu apak, tampeh paruiknyo ko ka tanah, ko ka kasiak, di ma nyo dirabah lah. Tampeh lambuang paruik korban ko atau jawi korban ko ka bumi Allah ko ah. Sakuliliang jawi rabah ko, amak-amak jo apak-apak, sakuliliang jawi ko, korban awak ko rabah ko tadi, sampai bumi paliang di bawah sakali, tujuah lapis tabanyo bumi Allah ko ah. Saluruah makhluk Allah, mak, sakaliliang jo korban rabah ko tadi, ya, inyo bermohon kapado Allah. A permohonannyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso urang nan bakorban ko, ya Allah, oi. Laki ari kiamat tidak pernah berhentinyo membaca doa agar diampuni dosa-dosa orang yang melaksanakan korban." Sakuliliang jawi rabah ko, ibu apak, makhluk Allah, nyo maminta ampun kapado Allah agar diampuni doso urang nan bakorban, ibu-ibu. Bara gadang namo. Ha, dek kano rabah kabek lai, dipasantuang kaki jo tangannyo. Di sikolah tukang dabie ko tadi lai. Sarek mandabie, laki-laki. Kemudian baligh berakal. Kemudian beragama Islam. Kemudian tidak pernah meninggalkan solat. Taunyo sah batanyo dabiah. Bauduak labiah dahulu. Ko tukang dabiah ko. Kemudian yang terakhir, sarek mandabiah ko adalah pisau yang sangat tajam. Bara tajamnyo, amak-amak jo apak-apak, caliaklah urang mandabiah di Mina, Pak, Buk, di Makkah, di Madinah tu ah. Unto bara ka gadangnyo, mak, sakali catuak, tap! Sakali tu bana nyo. Takongkang lansuang putuih urek marianyo ko, mak. Mati e. Bara ka tajam pisau tu ah. Ah, mangkonyo pisau pandabiah ko, ibu-ibu, apak-apak, memang istimewanyo. Dalam satahun ampek ari kaluanyo dari saruang, mak. Abih ari nan ampeknyo masuak ka saruang, ibu apak. Sabalum masuak ka saruang, dilimau jo aia asam, ibu-ibu, apak-apak, masuaknyo ka saruang. Bilo kaluanyo, tahun depan kalua pisau ko baliak. Takah tu panjagaan pisau pandabiah korban ko. Ibu. Ka kampuang ambo, Pak, ko kampuang ambo, ambo ngkua. Ndak lo manjuang kampuang ambo, deh. Santiang lah kampuang urang, kampuang awak deh. Ko capa kampuang lo nang matang siko gitu, nah. Pisau panabih tu, Pak, di kampuang ambo. Memang iyo sakali satahun kalua dari saruangnyo, khusus untuak manabih korban. Basinyo bapiliah, basi pilihan. A tujuannyo, manabih nanti ko iyo sangenek samanakan ka bawahnyo, lansuang karam pisau tu, Pak. Tigo kali osonyo, ka bawah, ka ateh, ka bawah, sudah. Bana ka tajamnyo. Kini ado pisau urang manabih ko, mau itu-itu, ah. Alah batolong lo manakan je kawan, indak je talok doh, Mak. Pisau ah, ko lah untuak panabiah korban je. Ah, ko paralu jo kito mancari supayo takah tu, yo ndak? Siko bang ko, kali tajam pisau anak. Alhamdulillah, nangko. Alhamdulillah. Ha, kito baliak ka kaji, Mak, yo. Kalau doa manabiah, ado khususnyo. Kalau angku-angku, apak-apak ambo yang ndak pernah maninggakan solat, cukup dengan bismillah dabiahnyo. Umpamonyo angku ko sumbayangnyo ndak pernah tingga doh, bahkan nyo berjamaah bagai. Indak bana ka bajamaah, tapi ndak pernah tingga solatnyo sajak nyo mulai solat. Ah, disuruahnyo manabiah korban, cukup dengan bismillah. Bismillah, diosohnyo. Cukuik tu. Tapi urang ko, Mak, sumbayang banyak nan tingga. Luhua lai sato, asar ndak sato doh lai. Magrib lai sagan jo mintuo. Nan isya ndak lo sato, subuah takalua gadang. Kini nyo disuruah untuak mamantai, Mak, manabiah korban. Iyo, apa sagalo doa manabiah dinyo. Kalau ndak apa doa, ndak sah dabiahnyo doh. Abah bayo lo ko. Ha, mangkonyo tukang dabiah ko ndak amuah disuruahan ka urang parewa doh. Ha. Ka muncak ndak masuak tu doh. Bangih lo nyo ka ambo ko sudah nyo. Ambo ngaji kadang-kadang, Pak, banyak urang bangih ka ambo. Yo baa lah magaknyo. Ndak dibaco, antah ndak ubah, eh. Ndak dibaco awak, ndak pegang, eh. Pacahan banang beko. Banang awak lai ka dipacahan, eh. Iyo, Bu. Ah, bagi ama-ama ambo, apa-apa ambo yang manjadi peserta korban, nan kecek Nabi, "Qumi hudiyataki wasyhadiha." Artinya, saksikanlah dan berdirilah waktu penyembelihan korbanmu. Mukasuiknyo apo, Mak? Caliak korban awak tu wakatu didabiah. Ko ama-ama ambo korbannyo, nyo umah mainnyo. Nunggu diantanyo ka dagiang pokoknyo. Sangenek digiah dek kawan, to sangenek nah, to sangenek nah, kecek. Adin nan bakorban nah. Ngalemi namonyo aja. Ah, ko dapek ama-ama ambo, korban awak tu dicaliak dek awak. Sunaik sabalun korban tu, Mak, korban awak ko ka didabiah, nan korban ko sunaik dimandian dari kapalonyo sampai ka ikuanyo. Sudah tu disikek rambuiknyo. Sudah tu diadoan camin ka matonyo. Sunaik hukumnyo tu. Di urang kini ndak lo tantu deh. Malah kaji tu. Bacamin lo, gai. Sang urang lah bacamin deh. Urang kecek. Ah, jadi, Mak, baa mangko dicaminkan jawi awak ko, korban awak ko, Mak? Disikek rambuiknyo, dimandian kapalonyo sampai ka balakang jo aia tawa nan ampek. Sitawa, sidingin, cikarau, sikumpai, aia karambia mudo, asam limau kapeh. Dilimoan nyo mamak jo apak-apak dari kapalonyo sampai ka ekornyo. Ah, kamudian beko disikek rambuiknyo, ah, adoan camin ka inyo. Jadi, mamak jo apak-apak, di ma kajinyo ko? Yaitunyo mangikuti jejak Nabi Ibrahim. Sabab nan kito umat Nabi Muhammad ko adalah mangikuti syariat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim takalo ka manabiah putranyo Ismail, Ismail ko dimandian di induaknyo labiah dulu, Mak. Alah barasiah mandinyo, Mak, dibadai, dilakaian baju nan baru, disikek rambuiknyo, dibadainyo, Mak, baru diangkuik Nabi Ismail ko ka Mina. Jadi, Mak, tibo awak bakorban kini, ibu bapak, takato lo palaksanaannyo andaknyo. Ah, hukumnyo sunat. Ini kecek siriak. Siriak mah dek kok. Ni malu lah tak siriaknyo, malimo jawi siriak lo. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ah, dicaliak awak tu. Kalau kito, awak sabagai panitia kurban, Umpamonyo sikua ko, diimbau dek sia urang nan punyo nan sikua ko. Batujuah mah. Diimbau ciek-ciek. Jawi nomor 1, namonyo yang pertamo Roslaini. Yang kedua Leni. Yang ketiga Nduang Cayam. Ado lo kampuang ambo Nduang Cayam namo, Mak. Sampai nyo lah tapanggia katujuahnyo, Mak, tagaknyo dakek jawinyo ko tadi. Alah hadir sadonyo, alah. Caliak, Mak. Pas korban awak ko disambaliah dek tukang dabiah, Mak, dicaliak dek awak ibu-ibu bapak-bapak bagi kito nan bakorban. Katiko darah mulai manyumpik kalua, Mak, manembak darah ko kalua, Mak, sangaik kancangnyo darah korban ko kaluanyo setelah dipotong lihianyo, Mak. Di sinan kito mamasang niaik dalam ati awak nan bakorban. Ah, niaik nan dipasang, Mak, Mak. Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah korban ambo yang kalua dari batang lihianyo, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua dalam diri ambo, ya Allah. Doso ambo sabana banyak tu nan lauik. Dulu ambo ndak sumbayang, pangicuah banyak bana. Durako ka laki bagai, jahek ka tetangga. Ya Allah, sakancang tu darah kalua, sakancang tu pulo doso barangkek dalam diri ambo, ya Allah. Ah, sudah tu alai. Aku min yadikum minas sikin, kato Nabi. Setelah awak manabiah tadi apak-apak jo apak-apak, campakan pisau awak ko tadi. Maksudnya adalah antaan pisau ka bumi Allah. Dan di siko kito mambaco doa. Ado khusus doa sudah manabiah amak-amak jo apak-apak. Kalau ndak dapek di amak-amak ambo nan tukang dabiah, dapek dinyo. Ah, setelah dibaco doa di tukang dabiah, awak yang bakorban mengaminkan, kemudian laksanakan solat dua rakaat. Sumbayang dua rakaat. Apo usalinyo, Mak? Usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang sunaik dua rakaat karano Allah. Allahu Akbar, Al-Fatihah, ayatnyo Inna a'tainakal kautsar. Rakaat pertama, Qul huwallahu ahad, rakaat kedua. Lah sudah salam ka suok jo ka kida, dibaco doa sapatah, Mak. Ah, doanyo, "Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sudah tu baru kito pulang ka rumah lai. Dinantian dagiang di bagian panitia, diagiah alhamdulillah, kok indak antilah. Banyak ancak saketek ditarimo juo. Jan maupek-upek lo awak. Ngenek agiahnyo, den bisuak nak bakorban dah. Jadi, ibu bapak-bapak, ari lah tarang. Kito mangaji lai ari tarang. Banyak lai ka ambo sampaian masalah korban ko, banyak lai masalah dagiangnyo, pelaksanaannyo, masalah kuliknyo, siapo yang berhak manarimo dagiangnyo, bara dagiang korban yang afdol bagi kito nan bakorban ko mamakannyo, Mak, diatur sadonyo dalam fikih. Jadi, karano parjanjian kito lah sudah, kato dahulu kato bacari, kudian tingga manapati, bacaramah Angku Imam Sidi laki ari tarang, nan kini batang karambia lah mulai nampak dek ambo. Kok bacaramah jo ambo, Mak, ah, maupek apak-apak ka ambo, apolagi urang nan di rumah. Kalera Buya tu, Mak. Bini den lalunyo pulang lai. Jadi, Mamak, kok ado kato nan tadorong, moncong nan talompek, ambo minta maaf. Baliak ka maaf, ambo, ka? Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.